Hasta la tibiyag! Mami, asino tinangan iti fried chicken ngayon ref ko? Balunok kumaday JJ school. Ne, jak mo Sika, JR. Mahilig ka mangan iti saan mo ako kwa. Agtal na ka man. Apay asyak man ang tipabasulam. Awan nga minan jay balunok kumay jay school. Okay manan aya. Anya manan, ti pagapapaan nyo. Jay fried chicken ka no di taref. Anya? Fried chicken? Siguro. Ni daddy tinang sida. Mabisinak gayam di sindakon. Ay unay kamutan. Apay basta si daumlatan. Damagampay mo't ano asino ti akin kukwa. Lakayan ka nga awan manak-nakam na. Ayan na nga yes nga gasot dito pitakak. Right, tindak ang trabaho. Aguray ka man. Mapana ko na ata ni Aldawin. Aguray ka kuna. Ne. Apay kapkapan nak. Mapugpukaw di sa nga gasot ko dita pitaka. Igatang ko day di iti sabon na paglaba. Ay, di nakikyan Inalam di sa nga gasot ko niya. Irwar mo. Paglaba kita ka sa pulak ti sabon. Anay ko, apay nga kadal ka. Maruwam kan nga agalay ti saan mo ako kwa. Ayan di kwarta. Paggasolinak lang. Anya? Awan paggasolinam? Naibus nga ron ti gasolina di motor ko. Kahit nangipanam di allowance mo. Naibus Kano sa nga ribo di intad ko nga allowance mo? Naibusan na daga. Minakon. Hoy! Di sa nga gasot kaw! Isublime! Di kwartak! Isublime! Ay na. Nagapa kayon samanan kanila kay Mau. Ay na, kasano adyak apaan? Kat intaray naman hindi kakaisuna kwarta. Binarsak mo pa yan iti walis. Hay! Marmarwam gaya man. Ay na, kanayon kayon samutan nga agap-apa. Ne, kasano nga mo? Si Kamay, kat no agkakaruba tayo. Mangmangagmaw? Makitkitak pa'y Siyak pa'y ti kunam. CCTV ko naman. Nakalaba ka din, Tinay. Bay, ampay lang, day talaba-laba, tata. Umayak pa'y lang makichismis dito kantinam. Ay, awan pa'y matdagiti babay at chisbusa. Tamadamada pa'y lang aglinlinis kan aglablabay day babalay da. Imay ka din gimatang iti sabon, jek arubak animilda. Ay, saan pa'y mate? Katno aga-apa da nga agkakabalay. Aya. Aga-apa da giti anak da. Kan uray iso da nga agasawa. Kanayon da mga agapa. Jak gamin makitkita kay. Katno pasaray barsakan ni Milda nila kay na. Ay, saus. Daytan ti maday. Kasi tay, nakita ka binarsak ni Milda nila kay na itiwalays. Imbag ko ta saan anatamaan nila kay na, ta nagparta ka nagpataray iti motor. Nalaing nga ron nga aglisi nila kay na. Una, kanayon abarsakan ni Milda, di ka marwaman. Awan lang arudan, Sir Beng. At napilaganas mo ang makitex iti baba. Ay! Agtal na ka man! Pumanarsak ka iti pinggan! Baibos ti pinggan! Sana ka madanagan! Ta puro plastikan dagitoy. Ay! Sus! Aglisi ka lito! Narigat ti maparsak iti pinggan kan malukong! Anya ti mapaspasamak ditoy? Damagang pa'y laang mat. Ako. Kanayon damat nga agap-apa. Sumardeng ka na bumanarsak. Bakit? Apay kumapagsardang anak ngay. Barsakan ka aging gakay. Ay! Ipatam da kita! Ipatam! JR, panawan taidan. Bayan taidan nga agapa. Narigat na may raman ta. Hoy! Panawan taydan. Ibarsak ko kan kada iti rice cooker. Ay! Baybayadak pailanday ta! Ay sus! Di mo ibarsak! Di mo ibarsak, nay! Ha? Ay! Nangig mo day chay, tata.
Kasla damot na buaw. Di damot balay da Milda. Ay, Wan. Kanya nga tati mapaspasamak. Inaman kitaan. Ay, agsubli ka dagos Ta istorya, ano niya tinapasamak? Sige, tata. Ay, anyan. Nabuong jay tawa mi. Apay ngamin, aya. Anya tinapasamak. Agasam day tapan nakabuong titawa yaw. Baso na, buo a rice cooker di imbarsak na kanyak. Ala, imbag tawan inapoy na. Ada sayang di tape. Si kanto mga meng. Nay, paagungag ka manang. Dagayam chicks mo. Ha? Adda chicks mo, pare. Ay, jak ammo kang kuha na. Ay, ada katitiks na. Nabasak ijay cellphone na. Oho. Ay, sos. Asino ti chicks na nga, Marimelda? Nasakit tinakang kumaray. Umay ka man dito, isalbag ka! Ay, anay ko din napungutan, anay! Pakalbuksan! Ay, agsardan kayo! Anay ko! Ay, karuba! Umay kayo tumulong nga ganawa! Basta! Ay na! Kasta tinapasamak, tata! Kanya tinapasamak. Puro katawa mo, tinangag ka. Awan mo't inistoryam. Ay, jak pa'y na istorya, aya. Awan, nagkatkatawa ka laang. Ay, aya. Sige, tarugyak nga istoryaan, tata. No apay, abinarsak ni Milda nila kay na. Ay, uray la na pinungot-pungot, tata, gumatangak man iti bagas. Ay, tinay. Mabit lang tanay at danian. Ay, wunan niya. Ay, mangag ng tukit din nga istorya at ti inakan amana. Ituloy mo to ti agistorya inton madamdama. Basang, manu akilo abagas ti gatangam. Siyak man matiag buya. Si kamot la akanayo na. Buyaak nga ro jay tuloy jay drama. Mudtoy ta remote. Di mo ilamang. Ay, di mo maala kanya. Natatayin silsil na talagan. Itad mo kanyak tan mangrugin di basketball. Ipilit mo nga alaan, na. Anay ko! Kaslamat tan kagat ya. So ti panang kagat mo kanyak. Anay ko. Agapapa kayo manan. Tapna mo yo. Ichis-chismis na kayon. Di ta karuba. Anya? Agtala ka man ngamin. Nangig mo da jay. Ichis-chismis da tayon di ta kaaruba. Ay, Di kaaruba tayo ani Auntie Tinay. Tila is-istoryaan na. Kababain tayon kadagiti karuba. Ibagam ka ni mamim dayta. apay asyak laang ay. Kuno sika ababaero. Sadot kan sakit ti ulo ti rason. No apay nga dalata pa nag-aapa dito a pamilya. Isukat ajak latag tagtaga rin. Tani, kababain ka dagiti kaaruba. At yun ti bagas a kinatang kong. Ingkay luton. Siyak! Apay anak laat nga. Siyempre, sikat ti ado ti basol na. Na, Iso arumbang laang asikat ti aglutaw. Nalpas kayon anangan? Pinanawan nyo latan dagito'y nanganan nyo? Di yu pa'y kinalungkon? Ay! Ayan nyo! Kabalay kaw! Ay, agwala ak manindita no kastoy lang! Puro kayo sadot! Puro kayo cellphone! Puro kayo TV! No agpagatang kayo! Nakalalis ko kayo! Ngam no trabaho dito balay! Nagsasadot kayo! apay ta umanungat ka manan aya. Kasano ajak agungal? Siyak manan ti patudunan nyo nga ginaw! Kasi mo nagluto? Karumbang lang nga! Tasya mo ta kanayon ti agub-obra dito balay! An! An! Umay ka man! Isardeng mo pala ta pa nagsil-cellphone mo! Ha! An! Dayta! Dayta pa'y ti may sa a problema no apay asimadot aminan ti kabalay kao! Apay manan aya. Apay manan? Apay, imbaong kan? Ingka ginaw. Di ka reklamo na eh. Ni JR ngay. Ah? Anya ti aramidan na. Hay, may samot dayta! Imalaki ni dadem! Agtal na ka mamait. Bayan, tasyak ti mga baon. Jar! Jar! Apay! Umay ka dito eh. Maayabam aya dayta! Kano imalakan ka? Nagriga lang aruden ang maayaban sa dupay! Umayan! Darasam!
Imalakin ka anabuntog, tigaraw na. Ah? Apay, Daddy. Ni manang mumut ti aginaw. Si kamat ti agwales ken aglinis dito kusina, ah? Nukayat na Awan ti baro a sapatos mauno di ka tumulong dito'y balay. Daddy, siyak ngay mat. Hindi pa lang agpagpagatangak iti pantalon ko. Nalawag ti kinunak. Awan ti maigatangan no saan at tumulong dito'y balay. Ayan nandiyo'y walis. Sige, aginawak mat ngarudan. Sige. Amin dagiti naglutuan a kaldero. Inawam. Kat si kamot JR. Jak kayat anawara da iti kusina, ha? Sige. Bakit? Umay ka. Papananta. Basta umay ka nga, Rod. Ay, di nagkuyudan! Papanantaya! Tugaw taman dito'y roar, bakit? Jak pa'y gayam na walisan to'y arubayan. Nagadumanin tinatin nag-abulbulong. Bayam ka di pala dito walis-walis. Nene. Aping inigamam to'y ima. Kaya lumabas madamdaman ni kumarim at chismusa. Ni Tinay? Wen. Agkita manin iti maistorya na kadagiti karuba. Istorya anak manan ah. Isungarod nga holding hands ta. Tapno makita na di tagap apa. Kaya wanton ti istoryaan na. Mabainak pa'y kit din arumor dito. Nene. Kita. Anday ta ni Tinay. Arakupin na ko na. Anya, ay, di ka lang mabay. Sige, kitin. Pagbainan ko ba? Sige. Anya manin ti umay mo istoryain, nagapaman dagiti karubam. Anya manin nga iti imbarsak ni Milda kinilakay na. Sige, agistoryakan. Ay, kwatata. Saan damot anagapa? Nalabsak mo't ida nga agin innarakop di tarwar ti balayda. Ay, kasta. Wan, nagkiss da pa'y Nay, sweet da nga ruday. Ur-urayik nga rod nga addamanin manabto og ija balayda. Angam, awan mo tan. Nakadlaw da siguro Mayat ko maano agap padalata. Tapno adda umay ko istoryaan. Kat, siyak manan tibida. No agistorya kiti maipapan itibiyag na Milda akarobak. Apay anak ko namday ta? Kat no siyak tidenggan dagiti padak at chismusa. Angam, anya ngayon ti istoryaak, numayat matan ti panaglinangan da nga agasawa. Ay natinay, isardeng maun ti agchis-chismays. Di ka makibiyang itibiyag ti karubam, tapno di kanto mabainan. Tikit di aramidam, agawid kan, taing kamit agtrabaho ijay balayaw. Oh, Maritinay, agtantan o kamot di tatawa yaw. Ay, wan, Marimilda. Mas daawak tanakalukat mo't amin natawa yaw. Sigud mo't anakarikap. Wen amare, tamabainak, ngamin kanayon kami idi nga agapakin nila kay ko. Ita nga ay. Ay na, saanin mare? Makita mo't anag-sweet kami akanayon. Apay mare, saanan a babaero nila kay mo? Nagbiit mo tan na nagbalbalew. Ay na mare, awan babae na. Suspet sakla ang dayjay idi. Ay, kasjay? Iso nga awanan ti maistorya dagiti chismosa. Ay, sige, maray. Tainak aglaba. Panawan ka pa ya. Sige, maray. Ay, nasilyan ti chismosa. Nasayaat mong. Iti kasta, saanin nga agchis-chismis. Ay, kastala ti biyag, Melda. Adu at talaga dagiti tao aman nakibiyang iti biyag ti akin biyag. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao, ako nana. Di ka makibiyang itibiyag ti kaarubam, tapno di kanto mabainan. Tampok ditoy, programa tayo. Kastala tibiyag!
Hoy, Ray, aday bagakan ka. Juanes? Umasidag ka, Disturbo ka, mat. Ada pala kulutek di tadaya. Ag-birthday nila kay ko inton umay alangwas. Ay, bongga! Imbitado ka niya. Umaya ka. Isungarod adamagak ti Facebook mo. Tapno maiad ka ijay aramidak a GC. GC? Group chat. Ay, bongga! Ada pa GC at talaga, Kasapulan nga agsasarita tayo no asino ti umatinda. Ay na, basta siya umayak. Amumat kanya ako na pinangan. Ay, day tati paborito. Kahit anya ti FB account mo. O sige, i-add na. Pot-pot. Anya? Itay pulatan ati pot. Anya ang klase nga FB account data. Ay na, i-type mo ang tipot. Aha. Pot. Pot-pot. Ay po na yan. Siya malangan di mang i-type. Nagado a reklamom. Hoy, Ibing. Andito na akis. Kahit, anya ita, Agpakulot ka matan kapakpakulot ko pa lang, hindi na palabas sa lawas. Kulot pa lang tibuok ko, Kulot ngagpaiso. Ngamni, nagangrag kaya. Pastra ka naman ita balayo, tapapintasan ka. Ay, ada nila kay ko. Man ano ko ma? Apay, saan ka di akayat nila kay mo apumintas ti misis na? Ken may sa, masapol nga agpapintas ka, girl. Agpa-birthday ni Lydia. Ha? Agpa-birthday gayam. Apay nga, adinak inimbitaran. Don't worry, ibaga nga iraman na kay chat group tayo, tapno ma-update ka. Alala, basta ka na kun. Kulutag tabuok mo. Di ka madanagan. 50% ti discount mo. Pakulot adi kala maumuma. Kas kala agrup-rupa anigritan. Na, masapol nga agpapintasak Tagpa-birthday ka nun ni Lydia. Ay, Ibeng. Uray niya pa iti aramidam saan ka pumintas. Ay, ikanakit din iti pagbayad ko kanire. May sama day ta abakla. Ay, jakman amo. No apay akas talauna iti panagtalag mo kunkwana. Tapay manan. Kino nagnisit akas lanwang. Saan na abagay ti agbakla? Ay na, saan samat akayat nila kay mo ti kaaddak dito balayo? Kuskusilapan na kaya. Sikakit di mo. Talaga akas talaang ti mata nila kay ko. Kaslag kuskusilap. Sa bagay matkit di kasla pang kiss nila kay mo. Agtal na ka man. Di mo uyawan nila kay ko Ay, sorry na Ay, nagwapo kaya nila kay mo. Katwan mo. Adtoy je bayad ko iti kinulot mo abok ko. Ay! Agyaman nak ebeng. Talumabas aki di balay dalidya. Ta ibagang kay raman na ka iti group chat. Naglukon da ito'y are. Bakit? Kagluto na. Ay na. Tila ichachat na da ito'y mat Alija. Wrong spelling. Ay, kagluto, Ibeng. Nay, adapay mo't kilaban. Kilaban man nanti kanan. Ipapudot mo na. Ay, nagmalmalam a cellphone tig mo. Makichachatak nga ro dito'y group chat me. Group chat? Para iti niya? Nalipatam ka din ti birthday tila kay ni Lydia. Inka ipapudutan atay kilaban, makichatak pa'y. Ibeng, agpertigayam ti asawa ni Lydia. Nay, kasano nga amom nana? Kat awan kamot ijay group chat me. Jak ammo day ta group chat aday ta. Jak tupay ammo ti agsilpon. Nakadamagan yung arod nga ay. Nagado apakichismisan.
masapul pa'y aya maadaan ka iti group chat. Ket, imbitado kayaw. Ay, uray sana kay bitado, mapanaklata. Ay, masapul nga adda ka ijay group chat. Tapno ammom, no anya ti itod mo a regalo, nana. Regalo? Uso pa'y aya ti regalo? Kaya't yu asawan, saan kayo nga agregalo? Mapanak tulatan makipangan. Adula amin day ta regalo. Ay na! Bunggagayam at talaga ti birthday nila kay mo, Lydia. Agasa man do'y talitsyon nga oink, oink, oink. Kun 3 layers a cake, cake, cake. Ay na, nabasa mo gayam ijay GC. Ano fa? Kun ija pa'y covered court, ti pakaangayan na. Siyempre ado nga minti umatender a bisitang. Ay, ado? Sino ngay? Umay ni Mayor. Jay gwapo a mayor. Wen, kan inimbitarakmat ni Governor. Bongga! Ayun gayam, amom ka di tinamber ni President. President! Sino a president? Kan ni Presidente Ang bongga-bongga naman. Oray ni president, imbitaram? Iso nga rod adamdamagak tinamber na. I-chat mo i-JGC. Ang mga noam mo dagiti kakadwa tayo. O anya, mamatikan asahanak abasta-basta. Ray, umay ka man ditoy. Ay, Ray na tinagan ko. Sana Ray? Abay, di mo makita aya i-JGC. Ray na tinagan ko. Reyna, no Reyna. Apay, pudno ka di da i-chat ni Lydia ije group chat. Ay na, isumati ko na. Ay, umay ka no da mayor kan governor ije birthday nila kay na. Ay, pudno gayam. Umay sapay ni presidente. Oh, grabe. Kasla state dinner mo ti mapasamak. Saanan asinsinan a birthday? Ay, kasanungay. Kasapulan ka din nga gown tayo? Amangan ngamin no ipagarup da a caterer tayo, no saan tayo nga gown? Ay, oo nga ano. Ay, aguray ka. Damagag tuman ijay GC tayo dayta. Kasanungay no umay ni presidente. Ada nga ta pa-red carpet na? Ay, sigurado Adan tupay fireworks na. Ray, intan aagkita iti marentaan a gown. Ay, wala niya. Tani, dandanin niya birthday. Ay. Isumot daytan ni Pari William. Ay, diya birthday? Ay, kantaan ta. O sige, O, sige. kablaawan ta. Agbilang ak iti talo. 1, 2, song, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nakamuan na birthday. Ay, saan mo nga mo? Ni bakit mo? Anya ka dayjayan na ya. Taimpakaammu naman. Ay, umay kami to Ay, agasan man. Umay kami maki-birthday. Ta umay kanumod dagiti opisyal. Sino nga opisyal? Kat no umay pa'y gayam ni President. President? Presidente ti Pilipinas? Ay, aguray kayo man. Diyan ka mo deta sige, panawon kayong tagawid Tindak man kasarita ni bakit ko. Tila aramidin na. Saan amabalin nga umay maki-birthday? Dagiti saan anak ka-gown, nana? Ay, masapul anak kagawn. Katuan, dayta tinagtutungtungan mi iti GC. Ay, ijak man lang amo dayta. Siyempre, awan ka ngamin ijay GC mi. Ay, kasanungay katawan mat gown ka. Agkita ka iti gown mo, nana. Kan masapon anang isit ti sapatos mo with heels. Ay, dayta kit din. Pangalalaak nga iti heels anang isit. Kunak nga umayak lamang hipangan.
Kanagisuupot ko iti pansay. Lydia! Lydia! Ah, Anya jay nadamag ko nga umay da mayor ken governor? wan, umay da inton birthday. Umay pa hindi presidente, ah. Anya day tangar aramidam, Lydia. Apay, di mo kayat nga umay dagiti politiko inton birthday. Sikat ka no kas jay lakangay. Agpasikat ka man ako nakon. Italaang mat ngagpasikat, ah. Idi pay, nalaing kan ngagpasikat. Kunamlan, asino ka? Apay, baknang ka? At kwarta ma, pagpasikat mo. Bayam ka di asyak ti mang plano iti birthday. Pangalam ko may ti kwarta agastusan. Isungarod anaglaw na. Anya? Naglon ka? Manen? Una, tapno da pag-birthday lakay. Kaya dapay utang mo ide, asan mo nabayadan? Nga uray da kala imbar barangay. At dayaman. Di ka man naging didiam mo. Nakipimpinungot kan tupay ide. Ay nalakay, nalipata kung dito'y panunot ko. Ay nalija. Oy, tandaan nam da ito yung ibagakin ka ah. Saan ka nga umutang? No kayat mo lang ti agpa-impress. Ta sigurado, kasaruno day taket stress. Pare, happy birthday ah. Kaano ka din si birthday? Ay, tal na ka man pare. Nalipata kong ti birthday. Kano ibagbagada nga umay da mayor, governor, ken oray sa kanon ni presidente ko umay. Agasam that's ngay. Ni bakit ko ti akin aramid iti dayta? Ay, agasam man di bagbagana asaganam. May sa alitsyon a baboy, may sa alitsyon a baka. Ay, Talo aliyer kano pa akik. Ay sus, nagadugahan ti kwartayo pare. jak tupay kaya ta sa ganahan ti birthday. Umay kamin to ah. Agasam may taaggaon pa'y dagiti babae. Awan ti mapasama ka birthday pare. Awan. Apay nga awan. Masda awak man. Awan mo ti update ni Lydia, ijay group chat tayo. Wan nga ron. Kanayon mo tin anak ka offline. Kasanungay jay gown. Sapay na ipareserve tan. Ay, jak mo tin makikita ni Lydia, di balay dang. Napanan na nga ta. Amangan ano na pa na insagana di covered court. Apaka angayan ti birthday nila kay na. Ay wanan niya. Ay, agasem ngay. The mayor, gobernador, kan president, kat umay. Anya tinararamid mo? Saan da kanon nga i-release jaylon ko? Nasaya at dukasta. Sikat ti aking bason. Anya tinaramid mo, ha? Napan ko lang ba't kinasarita ti manager jay paglunam ko ma? Imbagak asaan da ka apautangan. Anya? Apay hinaramid mo dayta? Para kin ka dayto nga aramidag. Para iti birthday. No kayat mo lang tagpasikat, sanain. Oray saan akong nga birthday. Yan niya lang ang tirupak nga ipakita kadagiti inimbitarak. Siya kunti ka babain. Mabahinak pa yun iti group chat me. Bayam, saggay sa ida kadagiti babalayda. Tainak ibaga asaanin amatuloy ti birthday. Anya? Saanin na masapol ti group chat. Ta personal ko amapan kasarita ida. Awanan tirupak nga ipakita ka na kwada. Basol mau! Basol mau! Basol mau! Ay, saanin ang matuloy tay birthday? Saanin nana, awan ti maangay a birthday. Ay, sayang. Sapay, ikarigatak pa'y kumatimapan mang bayad iti gown. Saanin na masapaw, lapaggastusan nyo dayta. Apay, nagbabawi kan nga ag birthday. Ipuspon ko pa lang ti birthday, nana. Ay, mabalin ka di nga ipuspon ti birthday. Una, narigat apelido, intado ti utang may. Ay, sabagay ba't kit di pudno day takino ng barok. Panawan kayo nana Tamapan ko ibaga kadagiti daduma na imbitaran, asaanin matuloy ti birthday. Ay katuan barok. Ay kaanyagay nga rod. Wanan
Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao, ako na. Saan ka nga umutang, no kayat mulaeng ti agpa-impress, ta sigurado akasarunuday ta ket stress. Tampok ditoy, programa tayo. Kas talatibiyag! Ay na, Mari LV. Nagadupay lang day talalabaam. Ay, hun nga rod, Maray. Agmalmalumak samutin nga aglaba dito bubong. Nalabsan ka itay agsapang aglablaba. Aging ka ita, malumang. Aglablaba ka pailaan. Ay, naurnong nga timurong mi, Maray. Sapay di mo na sumagputin nila kay ko. Urayam nila kay mo? Una, tatay gatangan na asidaon may, Maray. Kano na barbartak iji kantina? Isupay ko mati ibagakken ka. Taing kayawid. Pinanawan lagi ti kakadwa na nga agiinom ijay. Ha? Unay mo din. No kasta, inginom naman amin na, injay sweldo na. Inkakitaan nga min Nabarbartak nila kay mo. Iso nga inkayawid. Ay, lakay. Agreeng ka, taagawid tan. Agawid tan. Lablab sanda ka dagiti tattao dito. Hindi ka lang mabain. Awan, bibiyang ka, wakada kita tao. Ay, inis wampay tapantalong mo. Tumakder kan. Makatutulugak nga raw. Ayan, Jesweldom. Awan igatang itibagas kan si Daon. Sandan sabay ngayon to di barya ka. Ay, Damaga man di aglaklako dito yung kantina di baryak. Ay, anya, Maria. Ay, isukit di ate ada utang na. anya. Nakautang pa'y nila kay ikaw, nana. Ket no nagado ti ginatang na nga arak. Kasano, saan mo't ngamin asar dengan dagiti pada na nga artek. Kinan kantsawan da. Iso agim matang mata, nagim matang. Di ko malinakwan Awanin apulos na bati ang sweldo na. Ay, basol ko pa'y gayam. Ay, kayat ko mata, makalakaw. Ay, ada 500 balance na. Ay, awan pagbayad ko, nana. Isunto ti singirin niyo. Ay, naskan nagbayad adagos. Tawan pag-purchase ko, itilakaw. Nayawid mo nila kay mo? Wan, mare. Ay na, nagrigat ko ngayon nyawid. Isukat ti kunak. Imbag nila kay mo tasan-san nga gininom. Padasan na. Saan ka di numero 1 met iding artek nila kay mo? Ay, perme Pasaray mapan kusuk-sukunin ije kabangibang a barangay. Saan samot kan nga gininom ita? Un mare, diritso awi doon. Kalpasan ti trabaho na. Saanin adumagdagas ije pag-iinuman da. Ay, nagsingputan ngayon kasta. Apay, anya ti inaramid mo ta nagbalbaliw anaming pinsan. Kaya't mo ama-amuan ti sikrito, maray? Anya day ta sekreto, mare. Ibagam man. Kinigtot ko Kinigtot mo nila kay mo? Day talaang tinaramid mo kat nagbalbaliwan adagos? Awan pa'y bagas! Awan pa'y balunan dagiti ubing ija iskwelaan! Nay, saksama ti paspasagitan bakay? Nasaya at nakadlaw ka! Salbag ka! Day talaagin inom ti among aramidan! Inawis dak nga rod dagiti babarkadak. Sadak kinantsawan. Kat nagpakantyaw ka mat! Ita, da kami a pamilyam ti awan kanin na! Mapan ka pailaong umutang kadatatang kananang. Ay mabainak! Namin anon ang mapanak umututang kadakwada? Naganak kumat ida, pagbainam kuma. Kat, mabainak nga road. Kuskusila pandakpay kit din Ay, mapanak man lag trabaho. Bumali ka ijay bus mo, tane, awan igatang itibagas. Mabisinan kami a pamilyam. Nana, saan ka din nga umut-utang ni Kumari LV dito'y kantinam? Ay, jak pa utangan. Aging gay ti di na mabayadan jay balance nila kay na dito'y kantina. Ay, adda balance nila kay na? Manungay? Ay, 5 gasot.
Order nga order idi iti arak. Angam na ibus magaya man ti kwartana. Kaano dayta? Idi na uday nagiinom da ditoy. Dayta ka tirigat na, no artok ti asawa. Imbagkan ka tasaanin nga agin inom nila kay mo. Saanan nana? Talaga nga insardeng na ti aginom. Ay isurum man matkan ni Elbay. No anya ti inaramid mo. No apay nagbalbaliw nila kay na. Imbagakan kwa na, nana. Bareng surutan na. Pimalikan sama ka ni boss. Uwan paray, isang aribo lang. Ano kasta, aginom tayo manan Itad ko dahil ito ni misis ko, paray. Oho, di ka man. Apay under ka. Saan mo ta? Apay nga ta amin nga ibaga ni bagat mo kasurutan. Sa anak nga under. No saan ka nga under? Inte aginom. Ilibre na kami mo Tagitilangan, babarkada may di lugar nyo, ilibre. Kasano nga ino agungat ni bakit ko? Under ka talaga. Mabutang ka ni bagat mo niya. Ay sana. Apay ko makabutang ko ni bakit ka. Sige. Intayo, aginom. Tapno ipanagnag ka, sa anak nga under. Kasta. Panagnag ka, masikakit malalaki. Asikati are iti pagtangan niyo. Awan manin nila kay Mon. Saan manin ang nagawidan? Awan nga rod manin, maray. Pinaras mo ka din, dyan imbagakan ka nga ramidam. Saan pa'y maray? Padasam mayat ko naktumot. Diyak kumakayat ta allergy ak iti arak. Sikaman pa'y laang ti tao nga da allergy na iti arak. Ay nawon maray, naglakaak ang mabarbarte. Ikad di mayat, basit lang nga inumom na bartekan. Diyak tukot ang muntar aramidak na mabarte ka. Sige maray, aginom ka, tainton mabartek ka. Siyak ti makaam mo amang ibaga kanila kay mo. Tulungan nak maray? Ikatuan kayat ka atulungan. Ay, sumipngit-mit gaya man mga pards. Gagangay na. Saan ka kadi pa tumakdar? Agawid ako man. Dahito yung kwarta nga igatang ni bakit iti bagas. Apay, adapay nabati ako rata. Adapay nabati apay bandre DJ binali ka sa ngaribo. Inom tayo amin na. Ay, sana baray. Huwag din. Yawa mo kanyak dito kwarta. Sakti gumatang. Saan ka kadiyaman danagan? Amo ni bakit mo ti mangipamuspusan iti kaninda? Kasano nga ino mabarte ka. Medyo adayo pa iti balay me. Sakti maka mo. Itulod kan to. Paray, sigurado ka dito iti balay me. Sigurado, paray. Abay nga awan ni bakit ko amang sabat kanya. Nakaturog siguro na. Kastaya. Iso, maturog ka iti papak dito ruwar di balay, ha? Nagyaman na kitipan ng itulod mo kanya ka, paray. Sige. Agawin na mo tayo. Nay, apay nga taad di nakmat riingan ni bakit ka? Sigaw, riingan nak? At dan nakasagana ang alamiis adanom. Ta sigurado nga dahang over ka. Isudaytan. Mangikuti aring padak na. Agin tuturugak. Kan agin uungitak. Ta sigurado adamagin na no ayan ti binalik a kwarta. Isudaytan. Pare Prudensyao. Hoy, paray. Uy, nakariing ka day? Apay ngay mare. Si kamot ang timang ririing kanyak. Ikwa nga, main. Ni bakit ko ngay? Apay, nasangputam dito'y balayo, ni bakit mo? Ay, jak nga rod nadlaw. Tanabarte ka nagawid. Ikwa. Saan mo nasangputan ni bakit mo? Gaputa. Gaputan niya? Kano nagpatpat na gagin inom? Anya?
Nakigtot ka niya. Ay, permi Ay, saan ba't nga gininom ni bakit ko? Nga po siguro iti permi sakit tinakam na kan ka. Iso ang naginom. Kat, naya nangarudan nga Ne, biro ko mo't gaya man niya. Siyempre asawa. Ay ni, isunday ta sumungad. Kabaalan na mo't gayam tag may sa nga agawid. Ha? Ni bakit ko dahi ta? I was dancing Nabartag ka? with my darling. Pwede ko na. Sige lang, mo na tiyaginom, ha? Mayat gayam te mabartaga niya. Isumilagay maganayan ka mabartag. Anya, kayat mo ta, agya talaga. Ay, sumardeng ka man? Oh my kakid. Ay, hindi nakiguyod. Duwata nga. Ginom. Oh my kakid din. Ay, sumardeng ka, Elve. Mangibabayin ka. Was dancing with my darling. Naglaing mo't gayam nga agkanta ni Kumarik Papananangay. Ay kat mapanagsala-sala dita kalsada Ay! Elve! Agsubli ka! Di nakibabay na kasta! Ay awanan. Agbada kayon nga artek kan ni bakit mo. Si kanto mat ngamen. Apay pabasulan nak. Di mo ngamen kayat kag balbalew. Isu at tinulad na ka. Payman, tamapan ko surutan. Hoy! Bakit? Umunig tanti tabalay! Di ka mangibabayin! Ay! Kastagayam no mabartak ni bakit mo. Prudensyaw. Agsala-sala kan agkanta. Santaw agsangit kan agkatakatawa. Di yung kumamot katawaan ni bakit ko Kung nakakatkatawa magayam. Nayawid ko lang arudan. Hey, tinulad na kalaang. Taartek ka ngamen. Lumayak lang gumatang itibagas, nana. Ay si kantagluto, Prudensyaw. Kapilitan na tani. Nabartak mat di bakit ka? Katsak mat ririribukan na. Kung naman nakatulong ni bakit rimwar mo't ijabalayaw nga kankanta. Yan lang gagat-gatanga kabagas. Tamapan ko anawan ni bakit ka tanay. Nakababay na talagaan. Mapansamanin makinumain. Aguray ka tayo supot ka. Unay katikas to yan. Ay na. Apay, di mo ayaam mo jay pagsasaw ako na barok. Kunana, ti irresponsable nga asawa, agbisen ti pamilyana. Iso nga imbes nga arak ditoy, arak dita tigatangam, ay jaykit di kanenyo tigatangam. Agbalin kakit di a responsable, a padre di pamilya. Huwin nga rod nana. Para kanyak talaga dahi ta pagsasaw. Adtuyen jay bagas. Ingka agluton, kang ingka anawaan ni bakit mo. Agawitan ko naknay. Napayap, magawitin na. Dando pa yung mga wawis kanyak nga. Ginamay kayo. Ay di ka lang mabain. Bimabayan ka. Quits talang lakay. Agpadpadataytan nga. Artak! Sige, isardeng kun ti aginom. Iso nga isardeng umatan ti aginom. Nitak ginipato. Napandanag paritrato. Agawitan ko na. Nagbayat ti mapartag. O anya, epektibo mo't laang, diyan surukan ka. Ay namari,
Epektibo. Masapsapa paikit din nga agaw-awid nila kay ko. Tamabutang nga amangan numapanak makiinom. Nakigtot mo talaga ah. Di kalatan agtagtagari Ngun siyak pa'y kati ko nam. Tinapatag, natulungan ka. O sige mare, inak mangisaangan tani. Huston to inton sumangpet nila kay ko. Si daon to laangan tilutwag. Ay kat padigwan naktumot ton Ayun mare, dahil talaga yam. Lukatam to adagos numayak agtuktok inton madamdama di balayuan. Wen, inay, aday ta nila kay mo. Anda talaga ginatang na si daon niyo. Kung naktumat kan ka mare. Sige, agawid ako. Ay kawan maray. Sige, agawid kan. Un mare, panawan kan dito'y dalang. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw, iti pagsasao, ako na. Ti responsable nga asawa, agbisin ti pamilya na. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Roger, adaman la damagakan ka. Damaga mo, taniagap apuraak. Nakapurma ka manan. Sa dino ti papanam? Ada date ko. Ay, agdit kayo manan ka ni Tina. Ay, sa dino nga ti pagdatean nyo. Saan man atila damdamaga manang? Ay, damagak nga rod kuma. No kaano ti kasaryo ka ni Tina. Dahit ti damagam? Katuan na. Ay na, syakto ti agbirok iti trahe di boda na. Kanya ag-cater iti kasaryo. Ay, adagayam ko a-caterer. Mapanaman langay. Oy, ikumustanak to kan ni Tina Ay, agsubli ka. Oy, imbitar manan kit di dito balay. Tatno umay agluto iti spaghetti. Ay na, nalaingkat nga agluto day dyan nga ipagkutube. Ha! Apay, napananmanan ni Roger, ta nakakutsi manayin. Ay na, tatang. Ada date da ka ni Tina. Ay, sumat lagaya makastauna iti panangwasing na iti kutsi na. Ay, damdamagak nga rod ka ni Roger. No kaano da nga agkasar ka ni Tina. Nay, awan mo't masasaon na ngagpaiso kanya. No kaano da nga agkasar. No nabayagdan. 5 atawan ti relasyon da. Di da pa'y lang atakayat ti agasawa. Agur-urnong da pa'y siguro Agurnong da pa'y laang. Kat regular matan ni Roger iti trabaho na. Kan nawadwadan ti urnong na, tatang. Ay kiturayin tayo Saan tayo ida nga puraan? Sa bagay. Basta para kanyak, ni Tina ti maibagay ka ni Roger. Ay, anya pa'y lang ti birukan na ka ni Tina. Malaksid analaing nga agluto. Nagagat kan nasing patpay. Hello, Insan. Insan, pudno ti atap mo. Atap nga niya. Ngadda sa bali, akaayan-ayat ni Roger. Anya, kun ka. Uy. Saan kami nagsangit? Hindi pa'y lang nga madmadlaw ko. Asaan na kun ngay ayatan, Insan? Nakita ida iti fast food. Nakasusweet da iti babaya ka doon. Nakasam, subsubuan na ba? Ayos to, Insan! Saan mo nga ituloy? Masaksak tanak lang. Napictura pa ida Kaya't mau taisin ko ti picture da. Ay, sana, Insan! Isum mo man, Insan, tapno makita ka na saya at tiro pa day dyan ang isukatan na kanya. Kaya't mo pala makita, kat saan mo ta napintas. Napudaw lang No pinatik ko madya bagam idi nga agtumarak iti pangpapudaw nga agas. Napudaw ako mamaditan. Saan na ko mga insukat ni Roger iti dayta babae? Bayamon Insan, saan mo nasangitan? Isumat lagayam, saan nan arip-replyan dagiti message ko kankwana. Tadagayam sa bali na. Kakamkamuro mat yan ang isukatan na gan ka Nakabrace lang tingipan na. Agam adayulat taan na pimpintas ka, Insan.
Honey, dumagas naman dita parlor, tagpamanicure, ha? Kaano lay din na udi nagpamanicure ka? Diyak narod kaya ito dito yellow, a color dito kukuk. Kaya't konti red. Sika talaga. Kan urayan nak di nakpanawan. Urayan ka pa'y? Ikatanyangay. Kasta lati piyag Kasta kiyag boyfriend. Naskan nga urayan na ti girlfriend na. Daytoy a wedding gown ti maibagay unay kanitina. Guray man, taisend ko kan kuana. Tapno pagpampanunutan na. Sigurado ang magustuhan na daytoy. Nay, simbangpat ka magaya man, Roger. Nagdetan nyo nga kanitina. Iji ilay. Sa dino nga, Rod. Tila damdamag manang. Para agdamagaklaang mat. Aywan gayam, ada nakitak a wedding ga... Nagdiretsyon ni Jay Silid na. Apay nga ta, asaanin nga agis istorya, maipapan iti date da ka ni Tina. Saanin akasla idea? Isend ko man langan da ito'y a picture ti wedding gown ka ni Tina. Kitaam da ito'y insan, Nya day tayo pakpakitam. Picture mat ti wedding gown. Insan jay manang ni Roger. Amangan kanuno kayat ko nga isunto ti wedding gown ko into nagkasar kami iti kapsat na. Ha? Abay? Di dapay amaw nga dan sa bali akadi day ti kabsat da. Di na pa'y siguro amo insan. Ay katibaga mo na. Anya? Awan pa'y mat formal break-up mikin ni Roger? Masapol pa'y ayat ti formal break up. Ibaga mo, tapno maamuan da ti kalukwan day ta kabsat na. Awagam kit din tagtongtong kayo. Ibaga mo ti pudno. Hello, Ipag. Kumusta kan? Anya nga iti makunam iti picture nga insend ko kan ka. Mayat manang. Ay, bagay mo day jay, tamorena ka. Bagay kan ka ti style na. Wen nga rod manang. Bagay nga agpaiso kanya. Ngaman niya. Manang. Oh, apay. Ni Roger manang. Apay ni Roger? Ada ka di madingay naramid na kan ka? Insukat nakmatan iti sa balay. Anya? Insukat na ka? Tsaka mo manang, insukat na kun iti sa balay. Napu daw a babae, tinang isukatan na kanya. Isumot lagayam. Atunggal agda magakkan kwa na may papankan ka. Di naksungsungbatan. Di ka madanagan. Kasaritak ni Roger. Komprontara. Tatang, awan ka di pa ni Roger? Nay, awan pa'y mate. Nay, apay nakarupangit ka? Kasla makaungungit ka, mate. Ay, talaga ang makaungungatak, tatang. Kan, uray da kayo. Ungtan nyo matday dya lalaki. Ha? Taapay. Anya ti basol ta adem. Ay, nasaya at tasimang putan. Apay nga ta nakabanikas ni manang ko at imakter di tasangwanan ti kotse. Nasaya at matanagawid kan. Apay manang? Nagado alukwam ni Paitina. Anya? Insukat mukit din itinapu daw. Apay, saan mat anangisit unay ni Tina? Tapno amom, jay kolor na ti kunada amorena. Apay, jay nangisukatam kan kwa na. Amom ka di ti talaga nga ugali na. Apay, amo na ti aglaba, agluto, kanda dumapay. Pa. Ama
Amangan no jay bagi na lang matiam mo na nga asikaswan. Apay, insukat mo gayam ni Tina, iti sa balya babae. Isong nga rot ajak imbagbaga kada kayo. Tamok akasta ti reaksyon nyo. Ay sayang, baraw. Nagagait kinaanos ni Tina. Apay ngin sukat mo iti sa balay. Diyak nga rot ay ayatin. Iso mitlagaya madi mo ni paspasar dito yung balay. Kabisada ti ugali day tanang isukatam kan kuana. Oh, kita mo. Nakapusan ni ti social media ti kasarda Roger kenje nang isukatan na ken ka babae. Impalagip mo manan. Ket nakita nga ron dito yung ko. Imbag kumamat no kinasarita nak ni Roger. Ni Huni ha, awan apulos. Nalawag pa ng loko day tang inaramid na ken ka. Sapay la kumaa, ta saan na pagbabaw yan day ta a desisyon na insan. Hay, Jack mapmapan iti kasarda. Awatin tayaw, nasa bali ti ikasar ni Roger. Ay na, tatang. Kat no pa sosyal kanula ang daya babae. Feeling rich, asaan mat nga rod a rich. Anya ngay nga raw, kat iso ti kaya ti kabsat mo. Basta, tatang, da kayo langan ti umatendar iti kasarda. Mapantayaw. Anya lang ti makuna ni Roger no saan tayo amapan. Niti na kumati rumbang nga ikalay sana. Saan kat adayjay a babae? Ay, napanuga ka nagtrabaho. Agasam mo't ngamin nga ti pa nag-overtime ko. Manong oras. Oh, kat, apay nga rota nagtugaw ka. Naginana ka. Anya ka diti masidahan eh. Anya amasida sa sawam. Kaya't mo saan ka pa nakaluto? Paglutuan na kit din. O, kita man dagiti kaman manicure ako ko. Ay, unay ka maten. Amumit asumang petak manipod trabaho, di ka pa nakaluto. Anya nga iti kananta. Sikan kagluto. Ayaban naktulangan, ito nakaluto kan, ha? Puro mo't kanugayam ginatang tikan kanin da Roger. Ay, saan akon amas daaw, tatang? Saan kanumat gayam nga mo ni Dibra ti agluto iti napaw. Ay, kunakon kat. Idi pailaang madlaw ko daytan. Dilata kanumat agpapapintas siya mo na nga ramidain. Kat no dapay damag ko. Apasaray linawas amapan iti parlor. Agpakiday, kaskada agpamanicure kan pedicure tar aramidan na. Agasem ngay day ta agastos ni Roger kan kuana. Ay, saan na pinampanunot ni Roger tay pagsasawa ako nana? Saan ka makiasawa iti awan ammo na? Tapno awan to ti pagbabawyam iti udi na? Kasta agpapintas ka para ijay iritok ken ka akadit mo. Bagay ko kadi mo ilaang day ti buhok mo, insan. Katwen, kasta nga style ti talaga may bagay ken ka. Diyak kumakayat ti makidate. Ngam ipapilit mo to ngamin. Ay na, nangasawa ni Roger, insan. Iso makidate ka matan iti sabalay. Kat? Nasken ngagpapintas ka Tapno masarakam, tay Prince Charming mo. Ay kunakman no kunam a day off mo, tapno ag-relax ka. Apay ngay nga rod, nga aglablaba ka ita. Day off ko nga pa'y sumanang. Kastoy latatyar aramida. No day off ko. Ti aglaba? Sapay nagado. Ayan ngay ni bakit mo? Rimorda ka dagiti babarkada na Anya? Mapanda ka no ag-shopping. Ay, unay mo't aklasin dahi jay nga anaasawam. Isubliksan ka dagiti naganak na manang.
Anyat serbi na nga. Puro magastos char aramidin na. Dayta, dya ibagbagakken ka idi. Malagi pula ka nga ni Tina. Kumusta nga tamot tayo? Ay, Tina, kumusta ka ngay? Long time no see. Wan nga rod manang, ay na, busy ak ngamin dito yung negosyo mi kinilakay ko. Anya ang negosyo? Dito yung restaurant mi manang. Restaurant yun dayto? Ay, jak ngamin nadamdamag anak asawa kan. Wan amanang, jakmat ngamin amuno sa dino ti ayan mo. Iso asaan kan anapakaamuan. Ay, kumustaan na ka ni Roger? Kumusta mo't gaya man ni ex ko? Ay na, dep paan na, tibabawi na anang asawa. Kasanumot ngamin, nagsadot. Awan amuna at trabaho, dyan na asawa na. Ay, kaasimot nga rod ni Roger, ano kasta manang? Katnudwa lang aputahe ti amuna alutuan. Naksat kan nakuselpay. Ha? Ay, sayang. Da kayo kumaa talaga tinagkatuluyan. Mayat kuma. Anya ngay nga rod manang, saan kami nga agkagasat? Kastala ti biyag manang. Apay, makaungot ka man niyo. Anya mo ito yung luto mong inapoy! Nakusal lang arudan, naksat pa'y! Kunakmot ngamin kan ka, adyak amo ti agluto. Ipilit mo ngamin, agluto Basol mo Ano usam dayta? No, apo. Saan la kumasikan ting kasar ko? Agbabawi ka na nang ikasar ka niya? Dap pag ti babaway ka! Nila ko matina sa awag itin. Di po pa'y amo ti agluto! Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Saan ka ang mga asawa iti awan ti amuna? Tapno awan to ti pagbabawyam iti udina. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag.